السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فلق النوى والحب وخلق الفاكهة والأب وأدنى وأبغض وكره وأحب وأمرض وداوى وشفى وطب، سبحانه، عم إنعامه فلم ينس في البحر الحوت وفي البر الضب. أحمده وأشكره على إيمان في القلوب صب. ومن عجب عجيب لمربوب يجحد الرب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اجتمع بها مراد التوحيد في القلب واستدب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المسمى الأمين صغيرا وما شب، ثم قهر الأعداء فألبسهم الزنار والقب، وأجيب عنه لكل من عابه وسب، تبت يدا أبي لهب وتب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام، منهم أبي بكر الصديق الذي خلق صافيا في خلق الصحبة ولب، وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر أكب فكب، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى الذي في قلوبه إيمانا واستدب، وعلى علي الذي كان ينسف زرع الكفر بسيفه ودبا فدب، وعلى جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. أما بعد، watukufu wa imani, Waislamu, wadzadze, wababa, wana, watiti, wahuu, nyontsi piya nganimreyoni ze ntrosa za Usilamu, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada nasa nare salamu, nganimwambiyoni uka nganimwandzoni nyontsi piya hasibabu ya Mnyezi Mungu. Haukana ye hadithi yamba ukana Mnyezi Mungu ngudjo tangaza pvo bangweni kiyama yambe: أين المتحابون في بجلالي؟ أين المتحابون بجلالي؟ اليوم في بجلالي، اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Hauka Mnyezi Mungu ngudjo tangaza yanadi ye ntsihu ya kiyama, yalaguwe, atsolaguwa ye ntsihu ya kiyama yambe: o wandru wakahandzana sibabu nde wami Allah wahavi, o wandru wakahandzana ha Mnyezi Mungu ngwaonda hupvi, ngamwatsaho waundjiliwa o usiku wa leo, o wandru wakahandzana basi ha Mnyezi Mungu, waupvendzana ha Mungu, ngamwatsaho usiku wa leo waundjiliwa haraka, wadje wandjiye ho ntsini mweshe ivuli shahe arshi yahangu, watsiremwa nele djuwa pvo bangweni kiyama. Yapvo eka mndru hasa haparwa hundjiya ho ntsini mweshe ivuli, yapvo ngawe harimwa climatiseur, ngawe pvahanu pvokawo, ngapvo hawa ndjema, ngawe harimwa furaha, ngoeleshewa, ngoulo, ngouno, pvo bangweni kiyama, eka usa hutrilwa ho ntsini mweshe ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, yapvo hutrilwa harimwa climatiseur, hutrilwa pvahanu pvwa hula, hutrilwa pvahanu pvwa hunwa, hutrilwa pvahanu pvwa raha, hutrilwa pvahanu pvwa furaha, kuna usante mba ndrongo idjo udjiri pvo bangweni kiyama, kuna usante djuwa, kuna usante tabu, kuna uona hata hule, hata kuna dweshela uke pvala mbepvo nindi, izo nde ze raha udjoka uziona ho ntsini mweshe ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, haina udjo ndjiya ho ntsini harimwa shivuli shahe ya arshi ye trône ya Allah, basi kana do fikiri hata uka ipvanu ngari ndo mbepvo nindi, ipvanu raha, izo nde ze raha yadjoka uziona ho ntsini mweshe ivuli isho, na wandru wadjoka undjia yapvo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam haeleza wandru ikao wakahandzana hasibabu ya Mnyezi Mungu, ngwadjo undjia hontsini mwe she vulisho, na imamu muadilifu, dhwamana ikao ye urumia uadilifu, yeka nika wanu ya rantsi wanu, sha ye udjua udhwamana wahahe, hasaidia udhwamana lono. Tsi basi, na haina mndru ikao harumia ushababi wahahe, no ujeune wahahe, haurumia za bari hindrini ili haurumia hasibabu yahe dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. O ujeune wahaho, o jeunesse, o ushababi, ngo urumilio he dini, usitsaha ngwandzo eza Mungu, sha kudjamba ngawe shababi, ngolindwa hata uke mndru koko, sha o ujeune wahaho, ngodjitoleyo heza dini na hwandze dini ya Mnyezi Mungu. Tsi basi, mengoni mwa wandru wao, mndru yashinda yatowa swadaka, o mhono mme, o mhono mshe kaudjadjua, kaushindi utowa swadaka kapvatsi yadjua, eila ndopvi eyaitowa, hushindi husaidia mwananyaho utabiho, mndru kadjadjoka wela ndawe nde watowa, dje namna pvoko wandru wa Erdarasa, wo uzitowa, kapvatsi mndru djuo ewe ndopvi eyatowa, sitso tangaza Erdarasa wafanya msihiri, Erdarasa wafanya madrasa, Erdarasa watowa mapesa kaunika mndru wasoma Qur'an, sha, ye ndopvi yatowa, iyo siri yahahe, hatowe main droite, kapvatsi udjuo ye main gauche. Wadzadze watsotowa, kudja paro isha wado tangaziwa, uka mdzadze fulani hatowa 20 euros, hatowa 200, jamais, hatowa he main droite, ye main gauche ketsudjua, sha wandru wamba Erdarasa. Erdarasa nda wona zioni, yendo, Allahu aalam, wo Mngu nde wadjuo, subhanallah. Haizo mndru yatowa swadaka, ye main droite, ye main gauche, kaidjazidjua. Mengoni mwa wandru wao wadjoka uka hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, ورجل قلبه معلق بالمساجد, mwanadamu ikao eroho yahahe itsoswalitiwa no msihiri, ye roho yahahe iswalitiwa no msihiri, ye handza ho msihirini hakuu, eka katsi hazani, katsi hazini etsoka pvo msihiri dju, haizo wo mengoni mwa wandru wadjoka undjia hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Mengoni mwao tsena, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana, ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Nde mwanadamu yakantsi mbapvi hanu, yavumbuwa Mnyezi Mungu hata yaroha matsozi. Yaani ngawe hondani haho, au ngawe harumwa mahala, au ngawe hubandani, huishiya Mungu havumbulwa, au huvumbuwa Mungu, usivumbuwa Allah, usivumbuwa ntrongo za Allah, hata matsozi yado hushinda. Haina mndru pvokao, eka nguvumbuo Mnyezi Mungu, yehenda hata matsozi yado mlawa, ye matsozi yo humshinda, ila nde Kur'ani waishiyao, ila nde Kur'ani waisomao, ila nde mawaidha waishiyao, ila nde mawaidha wayamba, haizo, basi mndru wo pvahe, ngudjo parwa, no wandru wao pia, ngwadjo parwa wandjiye hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengoni mwa wandru wao tsena wadjo parwa wandjiye hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, tsimwambiyani ukana ورجلان, wandru woko wakahandzana ha Mnyezi Mungu, wakauzingarana ha Mnyezi Mungu, wohandzana, wasipvendzana sababu ni Allah. Haizo hautimizi ili rindjiye harimwa etemu yahatru, mengoni mwa wandru wadjo undjiya hontsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, وامرأة أو رجل, nde mwanamme yaparwa ni mwanamshe ulo na mali na sheo, yamwambiya ndzo rifanye zina za haramu, no ndo hunika mapesa, nihulipviye nyumba, nihulekezize mapapiye, nihulekezize djau, no udje uke hawara hangu. فقالت, pvahe mwanamshe ola, hawe mwanamme ola, yamba ngamndro Mnyezi Mungu, tsina usubuti ndje nifanye zina, ngami radhi ni perde ze mali izo, no ntsi aswi Mnyezi Mungu. Hau mwanamshe yaparwa ni mwanamme, ili yende yake hawara hahe, au yalale naye, wafanye zina, wafanye ushafu, pvahe mwanamshe ola hamba ukana, ngami radhi ntsihundre ze mali zahaho, eka mpaka ulale nami nge unisaidiye, ngami radhi ntsuzitsaha, wala ntswandze mapesa haho, wala ntswandze sheo shahaho, ntsina udjuwa nifanye ndrongo za haramu. Haizo heni mwanamshe yazifanya, yaparwa ni mwanamme, yauhira, ili wende wafanye ndrongo za zina, pvaho wewe, ngudjo uka ngodjo hundra mapesa ka hwende huzifanya, ngudjo unika maesha, ngudjo ulipviya mtsango, ngudjo hulipviya biye, ngudjo hulekeza nyumba, ngudjo ufanyila djau, sha hupréféré urentsi ze mali zila utsizirenge, hupréféré yatsihutsangiye, hupréféré yatsihulipviye nyumba, hupréféré yatsihunike ze mali zila, no utsi aswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsibahi, umwambiye swafi, sha tsi ndo kapvo ndjenda, no, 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 tsi ndo kapvo kudjenda, bahari kudjakana wakati, hau yeye haka occupé, no, ngandzo ulamuhe mwambiye, ukana ze ndrongo izo, tsina udjuwa nizifanye, hauka ngamndro Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume hamba ukana, فقال, ye mndru ola hamba, إني أخاف الله رب العالمين. Ye mndru uwo yalaguwa ukana ngamndro Mnyezi Mungu, ni siri ya Allah, tsitsodjuwa na hadja nafanya ze ndrongoo izo. Ezo watukufu, ngaromba Mnyezi Mungu yadjaaliye rikaye oharimwa ze groupe zinu, iyo nde fatiha ikao ngaritowao ridjo udjusa ye voli. Mnyezi Mungu nadjaaliye haina udjo shinda ha partager video yinu, yandjiye oharimwa ye liste yaho ze groupe zinu zidjoka undjiya ho ntsini mwe she ivuli. Haina yatsuwahi ya partager video na beze ya partager haraka, tsena mndru ya partager ha windji, haina mahala, ili ze ndrongoo za leo, épisode ya leo, ngiyo très important, haina mndru ya beze ya ishiye. Mnyezi Mungu narinike za kheri sontsi piya, rasi ro wa partager, ro watsodjoka udjuwa partager, wala djwandza partager sa ikadji, wo piya wandjiye harimwa ye duwa yinu, Mnyezi Mungu nadjaaliye sontsi piya, ra waume, ra washe, rikaye oharimwa ze groupe zinu, zidjoka uka ho ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, ze groupe za vumbulwa pvanu, mndru yakene ndraru, hau nne, hau ntsanu. Mndru yambilwa ukaya ulila ha Mnyezi Mungu, matsozi yo mlawa ha Mnyezi Mungu. Kutsina iyo, uka, wautowa swadaka, kapvatsi mndru ko udjuwa kabla wende watowe swadaka ila. Kutsina iyo, wandzane ha Mnyezi Mungu, wani ngwandru ngo wendji randzane ha Mungu, wandru wadwandzana ha Mungu, wesaidilana, wehimiliana, apvo hwandzana ha Mungu, tsi nde ka mndru atsoamba le kalima basi. Sha ika ramba ngarandzana ha Mungu, ne zitrendwa ridunge tsena. Hari mwananyasi yaka mwade, nde ramlauliye, fulani ngedja, rimlauliye, dja weka utserewa, unye nafati, ngapvo mndru wa eri darasa yanira message, yafiwa ni mdzadze hahe swafi ya mzaya, ngapvo yanira na message tsena, yafiwa ni mbaba hahe swafi, ngapvo yanira message, yafiwa, tsidjibala ni mbaba hahe mndru mshe hahe, tsi mbaba hahe mndru mme hahe, tsibahi tserwa message tsena, ngasina mwanamshe watru uparwa, mfikiri kandjadiwaza, urango, ho mdjini Fumbuni, urango, ho mdjini hao Fumbuni, hafiwa, ntsudjuwa pvala nde mndru mme, amfikiri, katsi ndo zanga mdjo uneshelezeza, eza hetsi, yerowa ze message izo, ka, bo fundi hata ngasina mwanamshe watru pvahe, ho mdjini Fumbuni, na pvo ye udunga ze darasa, ye mndru wa eri darasa haku ye udunga ze darasa zinu, haizo ye mwanamshe uwani, bese pvala ye uheza mfikiri, mwanamshe uko uheza djau, haizo tserwe message uka ngasina mwanamshe watru tsena uko heza, uke mndru mme hahe hafu, eka ntsi nde mndru mme, amfikiri, eka tsi mbaba nde mndru mme, amfikiri ndzima, amfikiri bese nde mndru mme, eka tsi ndiwaza ngwadjo uneshelezeza. Haizo, yapvo wandru hama nda wao, yenda ula usilamu rivumbuwao, edjo fiwa, rimombeleze duwa, yolo mwade, rende ramlauliye, ika ngaroshelea rimsaidiye, rimsaidiye, ika ngaroshelea rifanye mbandro, kwedi namna ho usilamu, nde ze habari izo, ngamwona tsa wala watriya commentaire hula harimwa YouTube, kana we urango, amfikiri wasa watriya hula, haizo, yapvo lazima ritowe fatiha, yaho wananyasi ikao wafiwa, ro yafiwa ni mndru mme, ro yafiwa ni mndru mme hahe, ngonau. Oyi urango afiliwa ni mndru mme hahe, son mari, il a décédé. Nane mwanamshe hatru pvahe yafiwa ni mdzadze hahe. Nane mwanamshe hatru pvahe yafiwa ni mbaba hahe. Nane ola yafiwa ni mbaba au ye mdzadze yazaya e mndru mme hahe. Wontsi piya ngariwatriyao riwa Mnyezi Mungu yawarehemu. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم واجعل الجنة مثواهم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، Mwenyezi Mungu warehemu, warehemu wandru wanu ikao wafiwa, royi mwanamshe hatru rangu yafiwa ni mdrume hahe, umrehemu, royi mwanamshe hatru pvahe yafiwa ni mbaba hahe, royi yafiwa ni mdzadze hahe, rahina mdru pvanu wontsi pia ikao hafiwa, karitsuzidjuwa, au hakana mdru yafariki kadjarambiya, au harambiya rediwaza, owafuwao, Mwenyezi Mungu warehemu, makaburini waliyo, wadjeli wapare harumwa ze rehema zaho. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم واجعل الجنة مثواهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أخرجهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب يا مجيب الدعوات. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا واغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, baanda yapvo ngaridjusao evoli eyatsuwahi yapveza, ya partage na pveza partage, e yatsuwahi yatriye ceinture, ngudjo triye j'aime ye ceinture, ye voli isange djuhawo, sha ntsina usubuti ndjuse ye voli, pvala ramba ngaritowa fatiha yahatru sontsi piya, rikayo harimwa ze groupe zaho wandru wadjo ndjiya ho ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, madama rivumbuwa ze ndrongo izo vite fait apvaha, yapvo ntsina usubuti nandise ze habari za mtrume, nindjiyo harimwa opvahanu raziya, oharimwa ye Boeing spécial, ridjoka hiwona edaika Djibrilu, première fois yadjoka udjuba, yadjoka udjivuriza ho dahoni ha mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu, ngaridjoka uwona ze habari de secret apvaha sha, naritowe fatiha randzi, haina mndru pvanu, yatriye le dzina lahahe, ne lahe mndru wadjo mkusudiya, uka Mungu yamnike bahati iyo, bayi dua, ngodjuwa ngarombo dua, mndru kado dharau dua, dua inu ndrongo muhimu. Ika huombo dua, mndru tsodjibulwa. Suwa, Mungu aunike zila wandzao. Suwa, Mungu yaubadiliye na ndrongo mbi zakandza ziuhundre, zitsiuhundre he dua wakaomba ila. Suwa, Mungu yauye he dua ila tentswa kiyama hazifanya thawabu, récompense zindji haunikazo. Hayizo ngarotowe fatiha iyo haina mndru, na profite harimwa ze dakika mbili zinu zahe fatiha mndru yatriye haina mndru. Mi ntsina uvumbuwa mndru, nyinyi haina mndru nde udjuwe e mndru mkusudiyao, mimi ngamtowe fatiha, nyinyi mvumbuwe wandru na mtsodjivumbuwa. Reka commentaire, reka ndo rohoni, reka ndo ule rindrini, piya udjuwe, uvumbuwe. Ya Allah, Mnyezi Mungu adjaliye, rasi, ra haina mndru djo vumbulwa pvanu, reka mbaba mndru, reka mdzadze mndru, reka nde mwana mndru, reka nde mndru mshe, reka nde mndru mme, ye mndru wo yakaye oharimwa owandru wadjoka ho ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Allah, udjaliye owandru wawo uwatriye ho ntsini mwe she ivuli shahaho ntswa kiyama, ivuli kawo kapvatsi ivuli sha pvili, itso tsi ndisho basi. Kavu shivili nyengine, itso tsi ndiyo basi. She ivuli sho idzima bahi, nde she ivuli shahe yo ntsini mwe arshi ya Mungu, ika mndru randjiya pvwake harimwa ze raha, yatsiwonele baya lo bangweni kiyama, yapvo kana uremwa ni djuwa, kana uona tabu, ngudjoka ho ntsini yapvo, na furaha na raha, na hula, na hunwa, yani, subhanallahi, ye mndru yatrilwa ho ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mungu, unge harimwa ye raha ya duniani, hata kana handza rohe yapvo. Na mdjuwe mwenzanyu mbe pvona, hata kana handza hanyu adjuhe, yo nde raha loni, yani hama mfaume, mndru yakaribisiwa ho ntsini mwe she ivuli shahe Rabbal Alamina. Subhanallah, Mnyezi Mungu naridjaliye ne mndru yapvo avumbuwe mdzadze hahe, uvumbuwe mbaba hahe, uvumbuwe mwana. Tsomtriya harimwa ye commentaire, umvumbuwe. Eka kuna udjo utriya commentaire, tsomvumbuwe hanyu, hanyu mvumbuwe harimwa ulime, mndru pvoko hudjo mkusudiya, eka ngena mo, eka hafuka, ya Rabbi, triya mbaba hangu fulani. Mtsina umprécise, tsudjandza uvumbuwe mndru swafi. Mumye Allah, utriye mwana hangu fulani. Tsudjohandza, ya Rabbi, triye mdzadze hangu fulani. Ya Rabbi, djaaliya ko kwa mwandzo umkusudiye swafi, utsidjivumbua weshe, wakusudiye pvao harimwa ye fatiha yinu, ba fatiha iyo muhimu, uka Mnyezi Mungu djaaliya ko kwa hangu fulani, au djaaliya mbaye wa hangu fulani, fulani, yako harimwa wandru wadjoka ho ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Au ya Rabbi djaaliya owana hangu, au mdjomba hangu, au mdrumme hangu, au mwandzani wangu wa kheri riko handzana. Ani yakayo harimwa wandru wadjo ba dua, wombela mwananyaho na yekatsu yapvo, yo uka makubul. Yo uka makubul, Mtrume nde yazamba duau, dua wayombeleya mwananyaho, nawe kudja mla hamba ndrongo kapvana mwendo na hombele dua, sha hutriwa humtriya humombela dua, basi yo tsoka makubuli direct. Hayizo, hayina mndru yatriye ye mndru yamkusudiyao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, Allah. Ngufutwe Fatiha, no. Mndru yafanye muhimu, yatsidiwaze mndru, wallahi, yaukana, subhanallah. Eka mndru atsolalikiwa harimwa fête, hwambilwa uka, hutrilwa harimwa ila, pvahanu ye président ko ukantsi, angalia namna uko udi ukana sheo. Yani nyi unwa madji, nyi unikiwa jus, nyi urida, yani, ika utrilwa harimwa ila pvahanu. Mathalan, ndele 6 juillet, yani Komori, hau le 14 juillet, Farantsa, pvala pvahanu ye président ko ukantsi, yani exemple, ye président yo ukantsi, halafu nda wala wandru wako humkalantsiza, wo udja ha noti, subhanallah. Wala unikwa numéro nge wakantsi pvala, wala wandru spécial, uka ngwakolo ntsi yo wona président pvahanu pvala, wo wanadamu wa mandasi, mndru wona sheo wakati, ayi, wahezwa ho turbini, ndele ka wakantsi ho turbini yena mfaume, ani angalia, alangalia ntsu wa kiyama, mndru ngondo ho turbini, sha tsi ha mfaume wa dunia. Ngondo harimwa ye turbini, yani ndo ntsini mwe she ivuli shahe arshi ya Mungu, yo hamwa nde turbini bangoni kiyama. Yaho wandru watukufu. Allahu Akbar. Iyo nde turbini yahe wandru watukufu. Yapvo kuna ukantsi wena mndru simple, yapvo wangondo, ndizo nde ze nabii, waunde mitrume, nde mawalii, ne hayina mndru lona swifa moja harimwa ze swifa mfukare zinu razivumbua. Imagine, bangoni kiyama kahonde hutrilwa ho ntsini mwe she ivuli. Dashi, nde arshi, nde trône ya Allah, nde arshi yahe Rabbal Alamina ngawo ho ntsini, udjuse matsongo ngalodja, Na pvala wandru ngohula ngwaremwa wani djuwa. Subhanallah. Wandru ngohula waremwa ni djuwa hata madjifiri ngwashemezao. Ye jahannama ngiyo hula wandru wahimiso bangweni kiyama ni mndru eroho. Ipvanu mkofanya ye madhambi yahangu yatsoka djedje. Ah, ipvanu ntsolagwa djedje. Ipvanu djedje. Mahakama tsoka djedje. Ye ipvani. Ngale wandru ngwa wadjaza bangweni kiyama ngo harimwa ulila na khaufu. Wandru ngondo apvimiwa ze ndjema ne ze mbi, swiratwi. Wewe wende utilwa hontsini mwe shivuli shahe arshi. Ngawe tranquille, ngahula ngotso plan. Subhanallah, ngotso lauliya ze nabi ne mitrume ne malaika. Wasalama, alhamdulillah. Ah, wanga wo turbini, ande turbini, basi c'est bon, alhamdulillah, c'est bon. Halafu apvo ezi djo dunga pvambe pvoni. Kapvatsi za henda rajuje, da, ngomone mwajuje mrende. Nyondo mdaru mwe turbini ya mwalalikowa. Subhanallah alazim. Halafu kartsonda rapvimiwa ze mbi ne, enga mpvimiwa hindri, nyondo mwasa mwatulwa ho turbini. Nyi wandru spécial. Inu VIP. Inu VIP. Ze ndrongo zanyu ngazo ndo za régler wahula mdje mbalo mwendzanyu. Ah, kartsonda rapvimiwa ze mbi ne ze ndjema, ngampvimiwa hindri, kwenye msa mtulwa hontsini mwe shivuli shahe arshi ya Rabbal Alamin. Yapvo ze ndrongo zisi. Yapvo usa utulwa hunu apvo ye VIP, ze ndrongo zaho piya ngazo ndo za régler wahula wenga pvanu utukantsi ngotso plan. Ingo djodjuha pvanu mwendzanyu mbepvoni. Ah, pvuna mlindo wandru wake iho wado juje, wawefanyiwa na unyinganya rimwe ya tranquille pvanu. Subhanallah alazim. Ya Allah, ya Allah, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Tawli wal Na'am. فاتحة الفتوح وتيسير الأمور وتفريج الكربات. هذه الفاتحة وهذا الدعاء نقصد ومقصدنا لأنفسنا ولمن نذكره ولمن قصدنا في هذا الدعاء أن تجعلنا وإياهم من أهل الذين يدخلون تحت ظل عرشك في يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظلك. Ya Allah, ye Fatiha yinu, ngarihuombao uridjaaliye rasi sontsi piya, haina mndru pvanu dahoni yaliyo no ndziani no mahala yaliyo, ro walo harimwa ze télé, re ze radio, re ze téléphone, ze ordinateur, haina mahala mndru yaliyo pvanu, yadungawo ye dua yinu, ne haina mndru djo vumbulwa pvanu, hatini wa makswada ukaya ndjiye pvahe ka, mndru avumbulwa mdzadze wahe, au mbaba wahe, au wana, au mndru mme, haina mndru yadjo vumbulwa pvanu ka fulani mtriye buhari, ba ya Allahu, angaliya ze madzina yaho wandru wao, ikao ndo wayatriya harimwa ze commentaire, ne yatsudjuwa yatriya harimwa ze commentaire, sha hatsoesheleya ho rohoni hahe, havumbuwa mndru ka fulani na fulani mdjaaliye, pvahe yahundre bahati yake hontsini mwe shivuli shahe arshi, yavuke, uka mndru asavuku ne madhambi yahe, apvo mndru asavuku ne le bala he ntsu ya kiyama. Haina mndru pvokao havumbuwa mndru pvanu, ne yavumbulwa, ne yavumbuwe mndru sontsi piya, haina mndru yavumbulwa, no mndru yamkusudiya, no yadjikusudiya. Wontsi piya rikusudiye, uridjaaliye rikayo harimwa wandru wadjoka hontsini mwe shivuli shahe arshi, urinike ze swifa ikao ndo wazivumbuwa, ikao mndru yezifanya ngudjoka hontsini mwe shivuli shahe arshi, uridjaaliye rishinde rizifanye, urisahilishiye, urinike bahati, ridje rindjiye hontsini mwe shivuli shahaho bangweni kiyama. اللهم يا ذا الجلال والإكرام, heze niya izo, الفاتحة، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ظلنا يوم القيامة في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم ظلنا تحت عرشك يوم القيامة. اللهم ظلنا تحت ظل عرشك، في ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا وبأنفسنا وبآبائنا وأمهاتنا أزواجنا أولادنا أهلنا وكلنا والحاضرين والغائبين لمن قصدنا هذا الدعاء. اللهم إنا نسألك يا مجيب الدعوات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الذين يدخلون تحت ظل عرشك يوم القيامة، الذين تناديهم يوم القيامة. اللهم اجعلنا من الذين تناديهم يوم القيامة: أين، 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 أين المحبون في الجلال؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعلنا من أهل هؤلاء الذين تدخلهم تحت ظل عرشك يا ذا الجلال والإكرام، واغفر لنا جميع ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم وسع لنا في أرزاقنا وبارك لنا في أمورنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Islamu, baada ritowe Fatiha, ngamdjiyo direct oharimwa e darasa ntsilatse minute. Ngamina ndrongo mbili, ye ndzima ngamwitrendezwa pvaha. Ye ya pvili ngedjo dja pvo hari mna message mtiti ya ho wananyasi wadjihundrao Kaliste na Granier. Mna message mtiti, très important, ngamdjo mbeha pvo harimwa e darasa, ntsumbeha pvaha, eka rende pvo hari ho, ambo Mwenyezi Mungu ntsidiwaze, mna message ulo très important, ni upvesheye o wananyasi wahe e darasa waliyo Kaliste na Granier. Ye mna message nandzo nimtowa pvasa ridjuse voli, haina ulo tayari. Mndru napveze yambe إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngamwandzo mndru yambe le kalima ilo harimwa commentaire. Bo fuza bari, namrépété. إنا لله وإنا إليه راجعون. Bofu, mswiba, mswiba. Pvwafu mndru, ashe, ika pvwafu mndru sitso hamba, rizivumbua rwatola zifatile. Iza djiri ndazi, mswiba. Hamna mndru mwandzo atre commentaire yambe إنا لله وإنا إليه راجعون. Hauka uwo mswiba. Mtrume nde hamba haina ndrongo zatabisha Muislamu, uwo mswiba. Na unu mswiba ngami sûr, uka ngazidjo humtabisha nize ndrongo zinu. Ye roho zahanyu. Haina udjo tabiha ngudjo tejemwe, apvo kabo fuata, tsi kweli. Tsitabiha ye roho. Ndedjo tabiha ye roho ngudjo tejemwe. Yetsidjo tabiha ye roho, ça va, yatsi tejemwe. Enda zipve zadjiri, wola mwanamme, djana, pvoko le dzina lahe hariye uparwa shetwani, ntsudjuwa ilo ende yadjikaza, Allahu aalam, ntsudjuwa ilo wandru ndo wamkaza, لا حول ولا قوة إلا بالله. Wola mwanamme, ya, natre mna video djana, yazingarwa hula Mbuweni, ne mbaba ne mdzadze, uka hawandjiliya ho dahoni, hawandjiliya ho dahoni, hakandza viole mna mwana, hapariswe masihu hazingarwa, leo yinu ha libéréwa. Leo yinu, hasa ha libéréwa nge libre. إنا لله وإنا إليه راجعون. Eyapvo maudu. Mndru kana isha dahoni hasa tsena handjilo. Bofu, uwo mswiba. Eya kubali ukaya uwo mswiba, ngutabi, ngudjo tejemwe yapvo kabofu kweli, mswiba. Eya tabihe roho, ngudjo tejemwe kabofu, uwo mswiba. Ye même pas hata une semaine, kadjapvitsi. Ayi, ipvo neza djiri nezi. Ye kudja ndjo dahoni hatsindjiya. Ayi. Huzingarwa iho tsizingarwa. Ayi. E mwana wandru iho dahoni mwa wandru. Ayi. Enda za. Ayi. Ulibéréwa. Ayi. Ayi. Bofu. Mdjo nisamihi katitse, bofu. Ibidi nilile. Sha, zembi ne zitsezao. Wallahi lazim, bofu. Wallahi ibidi nilile, ibidi mndru alile. Non, non, non. Bofu. Ayi, non, ibidi nilile, yani. Non, non, ibidi dua isomwe, ba ngapvo wandru wahimiliao ze ndrongo zinu mfikiri. Non, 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 non. Non, ye dua ibidi risome. Ye dua, ya wandru wanu wa viole wana, no wadjodo, no wawashangiriao wa viole, no ibidi risome dua, wa paralysé ze habari, watsidjo urenga mwana tsena. Ayi. Abo non, non, ngapvo wandru wahimiliao watoto wanu. Ngapvo wandru wahimiliao wandru wanu. Non, non, ndjelewe hadisi. E inu intervention ya landa huyane. Ntselewa. Ewe ndo pvia te intervention. Abo iyo intervention ya hadju swafi sûr. Ewe ndo pvia shinda te intervention hata ya libéré waye ntswa pvili pvo tasi. Ntselewe hadi. Yabo sûr ngena wandru wamuhimilia. Abo ngena wandru wahu. Abo ngena mababa ko wa makoti. Awi, ntswamini. Ntswamini, ntswamini. Hauka mndru tswambilwa uka ha viole na pvo kadjaoneha kadjaka pvo. Sitso isha mndru harengwa enquête na fidjo hafungwa na fidjo. Na pvala raha mndru kadja, na pvala mndru kadja mwona. Sha ndo tsoka eya fanyilwa she itrendwa havumbuwe mndru. Uka fulani nde anifanyilia. Mi tsona ye fidjo, ye police, ye gendarmerie, wabala magari wende hula ngwa. Bari rabilwa moto fulani amba hakandza viole wene mndru fulani. Mi tso isha le gari lende lirenge mndru mndru afungwa. Yewo ya pariswa djau, ho dahoni. Oya pariswa no wenyi djau, tsa wanu, tsasi. Tsasi. Ayi, ntselewe hadisi. Tsa, ye moto tso, yatolwa ze nguo za hazi tolwa. Ye moto yatolwa ze nguo. Ye mndru hawa hada ntsafa ketse habari. Sha ndapvo wandru wapvese wala dahoni mwa wanu. Ayi, ya mwache hadisi ntselewe. Wo tasi hasa libéré. Ndaza. لا حول ولا قوة. wakati, narendza tarumwe darasa esheleye, bo fundi, non, non, ça fait, c'est incroyable. Non, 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 c'est incroyable. Fundi la, non, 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 mi ngammono bizarre, c'est bizarre. Yaani, wona ze journal ne ze habari uka ola mndru asa tolo, ndola wadjana bo maziyo, ndaye, ola raole video, wakati mbaba haremwa mapumpu, hata hapasula wo uso, ye mbaba wahe mwana, we haka udéfendre mwana tsi violewa. Ah, halafu apvo ba, asa libéré, hendza, apvo sala, hendza, henda, hendza, wende ngodoni, hendza, hendza. Halafu apvo maudu yakadjivuriza, hundro hadjitse. Yaani, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu narihauliye. Mwenyezi Mungu yarauni, yarihauliye zembi, yarinike ze ndjema. Watukufu, ngamdjiyo harimwa ila épisode yahatru, ngamdjo unisamihi. Haukana tsamba ngamdjiyo harimwa ye épisode ngarandisao. Sha tsikahandza randzi rilaani ze ndrongo zinu kana, ika kapvatsu rengwa hatuwa ndziro, sha ngaritsingo isha mahabahi, yapvo kazi ndrongo kazina uziya, eka ze hatuwa kazitsu rengwa ndziro, wandru watrilwa uhara, wandru washangaziwa, yapvo eka ndekeli ze ndrongo kazina uziya. Ah, eka mndru ndekeli yo mndru ngutso dendza ngazaho. Ayo, mtsuna, mi ntsuna habari ya watukufu yaani. Eka ndekeli yo, yapvo kapvatsi udjoka mharata, apvo amani mndru kudjamba mwendo, pvo kwa mdjo limpulilwa pvo tasi, awi, eka ndekeli yo. Ukapvo mtsu djo lina zingara pvo masi pvo tasi ni zangu, ani, eka ndekeli yo. Apvo zindrongo ngodjo, c'est vrai, c'est vrai, c'est pas vrai. Eka ndekeli inu, apvo zindrongo kazina uziya. Ah, eka kapvatsi dala wala kweli la décret ndziro za appliquewa. Sha, habari. Apvo iyo mswiba, mtsuna mapvo iyo batani. Apvo zindrongo ngazidjo endjeza. Apvo ngapvo wandru walo hondani swiri na ngapvo wandru walo secret, secret. Washangiriya uze ushamfu unu bese. Non, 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 non. Kedjadjo kire ni fela. Ibo. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, yarauni, yahifadhwi wana, yarihifadhwi bo watukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, risa ngarinjiyao harimwa ila voli. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ntsidiwaze pvo harimwa darasa nipvehe emna message mtiti wa ho mraya mtukufu wa Kalistina Granier, nipvehe emna message mtiti uwo bo watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Waislamu watukufu, risa ngarendao zatru rinjiye oharimwa ye épisode. Ye épisode ngarandisao ndapvapvi Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, baada yafanya 3 ans ya kamili, djumwa udo henda yelala oharimwa omlima wambwao Jabalun Nur, ikao omlima uwo wambwao Jabalun Nur, ngamdjo unisamihi haukana omlima uwo uko uparwa Jabalun Nur, pvo dju yapvo ngapvo lepanga, Mtrume yadwenda yapvo yaabudiya Mungu yekantsi yapvo yefikiri, pvahe mdrumshe wahe mbeshe shahula, pvahe Mtrume dzuba yerenga, ye hamdi ikekeliyo Mtrume wakati enda lalo dahoni mbapvi ntsu mbili hadaredjeyi yapvo, hafanye namna iyo hata 3 ans, Mwenyezi Mungu hambesheya ola daika wambwa Djibrilu alayhi salam, yo usiku wa mwando e daika kadja mwambiya uka mi Djibril, sha hadja mparise mndru wa pvalo pvala, hamzingara, hamsasanya, hasasanya Mtrume pvo fuba dju, hampulilia, hamwambiya iqra, soma, Mtrume hamba eni some hindrini, hamba ukana mi tsidji usoma, harida msasanya deuxième fois, troisième fois, omwisizoni e daika hamsomeya اقرأ باسم ربك الذي خلق, risa rizeleza usiku wa djana. Mtrume haredjeyi ho dahoni, haka mhara ndro ndro ndro, haka urindrindra, handjiya uhara, e mdrumshe wahe mdzadze Khadija hamwambiya ukana, والله، والله لا يخزيك الله أبدا. Mwenyezi Mungu kana uhulipva mbi, mdjo unisamihi, Mwenyezi Mungu kana uhulipva ndrongo mbi, Mwenyezi Mungu kana uhunika ndrongo mbi, haukana we mndru mtukufu, we mndru mfanya ndjema, we mndru wa kheri, we handzo wandru, we usaidiyo walo na tabu, we handza ze fami, we mndru djani, havumbwa zila swifa ndjema uka ulo nizo, basi ka makini bo Mtrume, bo Muhammad. Baada yapvo wadungana, rimweleza ne zadjiri, mdzadze Khadija, namna ya buwa ye shehitswa djau ho dahoni, yaridi yabaya, ili yawone, yadjuwe ka wala ndo la daika, mwananya mbaba hahe ndo mvumbuliyazo, haizo hawono ukana hini saba zenyile, ola katsuwona ola mndru, ayo ikaba zenyile nguwono ola mndru, kahabuwa katsumona, mdzadze Khadija hambaliya wawaswili oha he mwananya mbaba hahe, wambwa Warakatu ibnu Naufali, wende wamwambiya wola Waraka ze habari, Waraka yasoma eziyo zapvira, hawambiya ukana bo Khadija, woyi nde mtrume wa mwiso, yaka udo vumbula uka ngudjo kahudja, basi ye mndru yamwona uwo, wo ndo la daika Djibrilu alayhi salam.